Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Paru-paru merupakan organ penting bagi manusia karena berperan penting dalam sistem pernapasan. Tubuh manusia memang memiliki sistem pertahanan alami yang dirancang untuk melindungi paru-paru dari kotoran maupun kuman. Namun, pertahanan itu bisa saja rusak jika kita tidak bisa menjaganya dengan baik. Jika kesehatan paru-paru tidak dijaga, tak menutup kemungkinan akan menyebabkan asma, sesak napas, batuk berdahak, maupun batuk kering. Nah, berikut ini merupakan tips mengatasi berbagai permasalahan tersebut. Pertama, siapkan kencur secukupnya. Di sini saya sudah mengupas dan mencucinya hingga bersih. Oke, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, silahkan klik tombol subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan jika ada update video terbaru dari kami. Selanjutnya, potong kencur menjadi beberapa bagian. Di Tiongkok dan India, kencur telah lama digunakan sebagai obat tradisional untuk mengobati gangguan pernapasan dan infeksi pada tenggorokan. Kencur dipercaya memiliki khasiat sebagai obat batuk dan gatal-gatal pada tenggorokan. Dalam sebuah penelitian, rimpang dan akar kencur dapat mengatasi berbagai macam gangguan pernapasan dengan cara memicu pengeluaran dahak dari saluran pernapasan dengan merangsang selaput lendir lambung. Lalu, siapkan 1 jempol jahe yang sudah dikupas dan dicuci hingga bersih. Diketahui, jahe dapat mengurangi respon alergi karena memiliki sifat anti peradangan, antioksidan, dan mencegah pelapisan histamin. Jahe juga diduga dapat membuat otot-otot di saluran pernapasan lebih rileks sehingga dapat meredakan sesak napas. Lalu, siapkan pala. Semenjak zaman dahulu, pala sudah menjadi bagian dari bahan alami yang ampuh mengobati obat batuk. Karena kandungan di dalam pala dapat membantu meredakan gatal dan infeksi pada tenggorokan. Langkah berikutnya, masukkan semua bahan ke dalam gelas. Lalu, tuangkan air hangat ke dalam gelas. Tambahkan pula sedikit garam dapur. Untuk menambah cita rasa dari minuman ini, kalian boleh menambahkan madu secukupnya. Setelah itu, aduklah hingga merata. Aturan pengkonsumsian dari ramuan ini, minumlah ramuan ini 2 hingga 3 kali dalam sehari. Dan konsumsilah sesudah kalian makan. Insya Allah, dalam 1 hingga 2 kali pengkonsumsian saja, perubahannya akan terlihat. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.